teknologi masa depan membangun rumah. Tanpa tukang, tanpa bata, semuanya dicetak. Mesin ini mencetak dinding rumah lapis demi lapis, seperti printer tapi ukurannya raksasa. Lihat ini, bahkan jalur instalasi listrik langsung dibentuk di dalam dinding. Super rapid. Kecepatan? Satu rumah bisa selesai hanya dalam hitungan hari, bukan berminggu-minggu. Inilah bangunan generasi baru, cepat, kuat, murah, dan presisi. Masa depan konstruksi sudah dimulai.